Khai le, i dam kim tek hiam aw? Pasian in ah i omna kim tekah a dam kim ding le i nasepna tekah Pasian ompihna, ama maipha a ngah kim dingin ah Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in ah thu pawlkhat i theih ding le i kidop ding thu pawlkhat gen nuam hi hang. Leitungah Pasian in i nuntakna sungah ama thupha hong sangsakin thupha hong pia kim tek hi. Thupha i san dan pen kibang lo ding a, khatte a tam thei, khatte a tawm thei hi-in, ei a tawh kituakin ah Pasian in thupha hong pia hi. Ahi zongin ah khat veivei mihingte in ah kingaihsun kha lo in ah Pasian hong piak thuphate mah in Pasian tawh hong kigamlasak thei hi cih i phawk ding tuni in ah kideihsak hi hang. Lai Siangtho tung panin ah en hi lehang, Paikhiatna a lian 11, 12na i sim ciangin ah Pasian in Israel mite Egypt gam panin ah a paikhiatpih ding ciangin ah Egypt-te hauhna, a kim a pam, a inn kim le pam uh a, mite kiang panin ah a neihsate uh tampi tak tawh Egypt gam panin ah paikhiatpih hi cih, tua Paikhiatna lian 11 le 12na i sim ciangin ah kimu thei hi. Tua bangin ah neih le lam Pasian in ah thupha pia in ah, Egypt gam panin ah saltanna panin ah hong paikhiat uh ciangin ah neih le lam tampi tak tawh paikhia uh hi cih kimu thei hi. Ahi zongin tua a piak thuphate mah tawh Pasian na mangngilh kha uh hi cih Paikhiatna a lian 32 ciangin ah kimu thei hi. Pasian in Moses samin ah amah tawh kimukhawmin Israel mite nuntak zia ding thukham thukhunte la-in ah a om laitakin ah amau Moses ciah kik pah lo, mu kik nawn lo ahih manun ah, ko a dingin ah Egypt gam panin ah hong paikhiatpih ahi Pasian hong bawlsak in ci-in ah Aaron kiangah a gen uh ciangin ah Aaron in zong amaute i neihsa sung panin ah suhsuai ngun khamte laksakin ah tuuno khat bawlin ah tua tengah Pasian na na mawh uh hi, Pasian deih lohna in ah na na gamta kha uh hi cih kimu thei hi. Paikhiatna a lian 32na i sim ciangin ah tua thu kimu thei hi. Hih i gen nop in ah bang hiam cih leh Pasian hong piak thuphate in Pasian mah hong mangngilhsak thei hi cih i phawk ding kisam hi. Israel mite mah bangin ah ei tu laitakin ah Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ah a sang ahi nang le kei in ah i ngah thupha, i san thupha, neih le lam ahi zongin ah, pilna siamna ahi zongin ah, theihnate ahi zongin ah, a siamnate ahi zongin ah Pasian hong piak thupha hi napi in ah Pasian mangngilh lawhna zong hi kha thei, hong suak kha thei ahih manin ah hih Israel mite i nuntakna panin ah pilna la-in ah i san thuphate, i ngah thuphate hangin ah Pasian tawh i kigamlatna, Pasian tungah mawhna i bawlna le Pasian deih lo a i gamtatpihnate ahi loh dingin ah kideihsak hi hang cih tuni hih Lai Siangtho tung panin ah hong hawmsawn nuam hi ngei. I theih loh kal, i ngaihsut loh kal in ah Pasian i hong piak thuphate in amah tawh hong kigamlasak gige thei hi cih hong hawmsawn nuam ka hi hi. Kei bang hih tegel, hih tangthu tegel ka sim sim in ah, aw, Pasian in mihingte pen thupha hong pia mah, ama thu-um mite zong pia hi, amah thu-um lo mite zong, a diakdiakin ah amah a um mite, ama nung a zui mite, a thu a zui mite zong Pasian in ei a ding tawh kituak, a kilawm a kituak thupha tampi tak hong pia hi napi in, tua hong piak thuphate tawh en Pasian kigamlatpih, tua hong piak thuphate in Pasian tawh hong kigamlasak thei gige hi cih kiphawk kha lo thei ahih manin ah, tua Pasian hong piak thuphate in neih le lam, pilna siamna, na a tuamtuamte in ah Pasian tawh hong kigamlasak van le na, siamna pilnate ahi loh dingin ah kidawm ni, hanciam ni, phawk ni, thei ni ci-in ah a kihanthawn nuam i hi. Tua ahih manin ah Pasian hong piak thuphate zat siamin amah tawh kigamlatna hisak loin amah tawh kinaina a hisak kim zo dingin ah i biakpa Pasian in nang le kei thupha hong pia hen. Lungdam. Topa thupha.